Nan dek dadai ka marinewang, dek daam ka kanado pulo bundo, rusuah den dinyo den dinyo. Luko lamo den nai pilang, nan guriah mangasan juo lalai, rusuah den dinyo den dinyo. Kato Pajarin Gayuang Basambuik dari Bang Donald sarato rombongan di USA, kalau Aji kini ko di Amir Malano, badan kurang sehat, yo. Jadi ndak pacah kunci kami doh, yo. Dek badan kurang sehat, ndak bisa bagabuang. Mudah-mudahan capek sehat, satu saat kito bagabuang baliak. Nan USA tu nyo kompak, yo. Nan kaduo, salam untuak Angka Koto Channel yang monitor di udaro dari Bang Donald, dari Pujangga Cinta, ya. Pujangga Channel. Dari Pujangga Channel, bak kok bakicuah sajo Pujangga Channel patang, ya. Dari Gustian Koto tambah 10 tahun lain, tolong raungkan sanduang the next month panjang, ya. Ko bia sampai ka Modang, ya, Bu, ya. Wah, raungkan sanduang. Iko regenerasinyo man panjang ko, ya. Lai mandanga sabali bujang dari Bandua mandanga nyo lalai, dek bak madi danga pulo. Kok dikuruang dada jadi panyakik, dek madi kambang banyak sansaronyo lalai, rusuah den singgalang saiyo. Dari Mamanda Sambah dek Dasati, Bundo Sato Nyiak Bandaro, kato Ira Baliak, Ira, taragak lo kami baa pantunnyo janji pakaro janji. Sampaikan bana ko manjadi janji. Pamanda. Tolong danga dek inyiak Sati lalai jo bundo bana, wai mandanganyo lalai, rusuah den dinyo den dinyo. Kok tabaniak bana peti mewah, anto janji babuek juo lalai, rusuah den dinyo den dinyo. Dari Gustian Koto tambah 10 tahun, sanduak ka sanduak lai, Bu, alun kanyang bujang lai, ya. Ya. Dari sasanduak ka duo sanduak, ibu tu kata alun kanyang bujang lai. Pokoknyo buliah, araunkan sanduak. nan bujang, di Malaysia ado pulo lai. Oi, pujangga cinta lai tibo. Ujan pandai dapek balinduang, ibo ati kamari baonai, garam den dinyo den dinyo. Mama den Gusti Angkoto den mah lagunyo Lubuak Linggun di urang Pagurau sajak sari. Tampak bana, oi rumah lamo, badan tak dapek manaiak lai, oi ragu den dinyo den dinyo. Dari Gusti Angkoto, tarimo kasih banyak Rafli, tukang saluang kan kaduo. Pasan dari Mau Talau, ciek tolong agiah tukang saluang teh talua tapak pinang, yo. Alun dari kamu macam ka. Nan katuju dek Gusti Angkoto, oi galitiak amak bunyi saluang, baraso ado urang nan lamo. Di ma hati lai indak ka ibo den mah, tiok baniaik indak langsuang, oi rusuah den dinyo den dinyo. Dari Saulah, di monitor di Utaro, manumpang di Genja, dalam bengko, salamat terus mamputuah kabake amak dunsanak sadonyo, salam spesial untuk dunsanak yang ado di lokasi. Cubo naiak nan di tangah jalan dunia niko, yo. Tambah 10 taun lai dari Gusti Angkoto, indak ado nan lamo doh nakan, di ati mamak hanyo nakan sajonyo. Pasan dari Gusti Angkoto. Lah gapuak denai dek baotak sajo, mamak denai lah maotak pulo, beko ginjal awak ka dibalinyo. Kok baa nan ko maagak-agiahnyo, oi ka kanai otak taruih sajo. Rusuah den mamak Gusti Angkoto. Dari Mamandasap Banusati, Bundo Nabawati, Kampuang Pandan, Juniak Bandar Putiah, iyo balai pulo urang elok saiknyo, papanjang ulang pantunnyo, pandai bajanji, pandai manapati, yo. Ya, naiak sari dulu. Sabalun sari jo urang elok kateh. Dari Bang Dadal, duo Jalan Siriang malam kini ko batanyo kabake Damir Malano, baa kok lunak bona sahik Damir Malano malam kini ko, baa ajaknyo duduak lai di muko, yo, den ndak bacakak jo urang rumah laki kamari tadi. Hah? Dari Bang David, Dipapanjang cuma katipasan kabake Gustian Koto, ya. Kok itu nan ka dibaco anak ayam turun sapuluah, nan ka disabuik pintak buliah kandak balaku, nan kandak Gustian biko bahagia biko, cuman lagu dek sadang banyak tu dek, ya. Lagu di banyak nan pantas, tamasuak lagu Gustian bagian nan pantas tu. Ya, indak pernah lagi dulu, bukan diagiah tu kandak tu, ya, Damir. Kato bajawek gayuang basambuik dari Damir, papadiri sato maitang kabake Bang Dadal, indak dek lunak malam kini ko Dadal, ya. Tapi dek sadang sibuk jo nan di tangah tu, ah, baa manuruik Dadal, ya. Dari Bang Dadal, jo rombongan jadi papanjang ka lagu ko sabalun Ira Katenek Sari Sana Bunyi, cuman diralat saketek Sari indak baudak Amir Abang. Apak. Eh, apak, apak. Ya, masalahnyo kalau baudak nyo Sari sakali baudak duo itam rambuik putiah ko dinyo, ya. Pak Amir. Model itu pangakuan urang bungo tu Dadal, lain nampak di Dadal tu, ayah. Malah atau disuruah jo bantuak kawan, tapi inyo tetap bauda jo, ya. Dari Gustian, mantap, lanjutkan, Bang. Ibu tolong agiah pantasnyo 50 ton lai untuak nan liau nan bajangguik panjang tu, ya, Bu. Dari Saulah, sasudah rang elok buko tikam di eka baliak, ya. Tolong danga dek ini sati nan lai jo bundo bana malam ko nan lai karam den dinyo den dinyo. Kok tak bani bana petindekan atau janji babuek juo nan lai karam den dinyo den dinyo. Kirim lewat di mana? Oh, ada konek di Shopee. Serius ndak bakoran? Maitang lai duduak bagandiang demak, demak sama madi adolah lai mawirdi dangan kini. Nonton Murapil. Kok babuek janjinyo satia demak, manapek iyo indak. Tigo pasang lai di udaro, sasudah Eka biko naiak Adiak Agah Sanabu pasan partamo dari Sauda, nan kaduo dari Mak Yudi Gadang Ombak dipapanjang sajo jo budi sampaikan kamudiannyo. Bitu lo nan katigo tambah 10 ton lai dari Gusti Atoto, Bang David, tanangkan jiwa tu, Bang. Kalau ciek jo duo lai masih manaruah baru, Bang. Jan rusuah, jan cameh, yo. Taruih. Tapi tinggi-tinggi 175. Kaki tigo ke bawah. Iya. Kok bahan kencang, so? Bahan apa? Pasan dari Damir ka pakai Bang Kadal, ciek. Kalau bantuak iko gaya sari barendah ko Bang Kadal, bantuak pitih tak talaku bisuak bagulau duit je, Bang, yo. Dari Damir. Duduak saulah dingan arek nedan, bia denai barendang kini lalai, nan dada lalai kamari. Lah dikunci bakabek arek dedan, dek rang lalu daputuih si Leman, karam den dinyo, den dinyo. Dari Bang Dadal, kato manjawek, ka masabuik ka bakeh Damir Malano, kalau memang cek itu agak akhirnyo Damir bak raso ndak talaku pitih bisuak, babueknyo kalau kocek ko gurau sari malam mudo, kok iyo boto-boto sayang Damir ka bakeh urang mudo, buktikanlah. Oh. Kalau sayang Damir Malano ka Sari, nan ka dibaco di Bang Kadal kini buai. Kalau bukti nan ka ditanyo, indak pulang ka Bungo, Sari ko pulang bagurau buko lai. Tingga di Koto Tuo ko sajo Sari lai. Oh. Indak picayo awak tu Damir Malano. Di awak bukti ko nan paralu. Kalau beko ka dibaco, antah awak nan dulu pulang ko, antah Damir nan lakeh kalua beko bayo. Nan bukti kini dulu jadi. Dari Gustian tambah 10 ton lai, Dadal apo Afdal ko, Bu? Tolong jaleh-jaleh yo, Bu. Dadal atau apo Afdal? Jikok itu nan bujang tanyo lalai, tatap dada nan di ati memang garam den dinyo, den dinyo. Bakeh bajangguik bakiriman batarimo bujang, katidiang ibu tolong agai memang, co itu teh sutai bapasan tadi. Dari Bang Dadal, Doromon dipapanjang katik ira baliak jo lagu ko, tolong katokan ira ka bakeh Gustian Koto, nan Dadal jo Afdal tu samo sajo jo, yo. Kadang Afdal diimbauan urang, kadang Dadal disabuikan urang, yo. Ha, tu maksudnyo. Tu sampaikan ka bakeh Gustian Koto. Lai tadanga dek mamak denai, pasan dadadau nan sabanta ko, oi rusuah den dinyo USA. Di ma niatnyo ka partamo sampai, dek atinyo lah baparo-paro, ragu dek dinyo saulang. Tambah 10 ton lai dari Gusti Angkoto, kalau itu nan akan tanyo, caliak sajolah pagi isi katidiang ibu tu ado nasi lamak kumayan. Jan basuanakan. Kandak Amak Gusti alah dibari, oi dek dadau saulah dangakan pulo, di jauah sajo saulah lah mandanganyo. Jan katidiang ibu sajo diagak-i, buntia etek, oi baa pulo, oi rusuah den dinyo Gusti Angkoto. Lai tadanga dek Gusti tu, jan katidiang ibu jan, buntia etek jan sampai lupo. Kaduik ayah ado lo. Yolah, Gustian, kito tinggakan kalau buek di gundi, sakiteko bariba caca gadang barbungkua. Talok kito gelek 50 ton lai, kandak dari Mak Madi Salomadi, lagunyo Ka Pangka Tanjuang. Kok lai talok jo kandak dari Gustian beko 50 ton lai, jo request dari nan basusumuik. Anak ayam turun 10 yo. Kato bajawek gayo basabik dari Mamandasam Bandar Sati, Bundo Sato Nyiak Bandar Putiah, kabake Saula, itu nan tukang oyak tasabik Afdal Ampos, junjungan Hijrah Melpi itu, atu urang Jampak tu, Saula, yo. Pasan dari Mamanda. Oi, iko lagunyo Tuan Ka Pangka Tanjuang. Oi, Amak Amadi, Amak nan mamintaknyo. Oi, dek Saula, Mamak aden Gusti Angkoto. Urang-urang nonton tu. Tigo urang. Biarlah lu. Oi, ujan apo ni?